A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Fakir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian adab-adab kesufian daripada kitab Al-Adabul Mardiyah Lisaliki Tariqis Sufiyah karangan Al-Imam Al-Arif Billah Sayyidi Muhammad bin Ahmad Al-Buzaidi radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain Allahumma amin. Pada hari Jumat yang penuh keberkatan ini kita akan membahas tentang satu tajuk, bagaimana cara kita mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui pengenalan diri kita terhadap diri kita sendiri. Seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, "Man 'arafa nafsahu faqad 'arafa rabbah." Sesiapa orang yang telah mengenali dirinya, maka mesti dia akan mengenali Tuhannya. Mengenali diri yaitu dengan cara menyucikan hati kita. Dengan cara menyucikan hati kita akan nampaklah seluruh keburukan-keburukan, kekurangan dan kelemahan-kelemahan diri kita, sehinggalah kita boleh merasai kesempurnaan, demikian juga keagungan Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa kita. Qala al-muallif radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain Allahumma amin. Pada muka surat 39-49, farji' ayyuhal insanu li nafsika wa'tabir fi jismika bi'aini basiratik. Kembalilah wahai manusia untuk memandang kepada dirimu. Ya. Pada ayat ini, pada susunan kata ini kita diajarkan dan kita diingatkan untuk kembali mengingat, melihat diri kita, menilai diri kita, mengambil iktibar daripada jasad kita bi'aini basiratik, dengan pandangan hati yang bersih. Jadi kita boleh mengambil iktibar, mengambil pengajaran dan mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui diri kita
ketika mana hati kita telah pun suci dan kita memandang diri kita ini dengan kesucian hati. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dan pada dirimu sendiri apakah kalian tidak melihat, mengambil pelajaran dan iktibar? Susunan tubuh badan kita ini adalah susunan yang terbaik yang pernah Allah Subhanahu wa taala cipta. Tidak ada seorang makhluk pun yang sempurna sesempurna manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, dalam Al-Qur'an seperti itu. Ya, sungguh kami telah mencipta manusia dalam rupa yang paling sempurna. Dalam diri kita terhimpun 3 kekuatan yang dahsyat. Yang pertama adalah kekuatan rohani, yang kedua adalah kekuatan akal, dan ketiga adalah kekuatan jasad. Ada 3 alam yang ada pada diri kita ini. Yang pertama adalah alamul mulk, yang melekat pada jasad kita. Yang kedua adalah alamul malakut, yang melekat pada kesempurnaan akal kita yang suci. Manakala yang ketiga adalah alamul jabarut, ketika mana hati kita bersih dan telah sempurna kembali kepada fitrahnya yang dipanggil dengan istilah ruh. Nah, 3 kekuatan inilah yang memopang ataupun yang menjadi tiang penyangga daripada kewujudan diri kita. Adapun pada malaikat mereka hanya memiliki alamul malakut sahaja. Mereka tidak mempunyai al-jismul kasif, tidak mempunyai jasad yang kasar, sehingga tak boleh nampak oleh diri kita. Ya, demikian juga syaitan, demikian juga jin. Adapun manusia, Masya Allah, dia terbina daripada 3 kekuatan yang luar biasa. Yang pertama adalah kekuatan jasad, kekuatan akal, demikian juga kekuatan roh. Dan itulah satu di antara tanda-tanda kesempurnaan penciptaan manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan untuk mengenali kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala, kita kena mengenali diri kita dulu. Dan untuk mengenali diri kita, tak ada jalan lain kecuali melalui syariat dan penyucian hati. Bila mana jasad kita terikat oleh syariat dan kita menyucikan, membersihkan jiwa kita dengan sebersih-bersih dan sesuci-sucinya, barulah kita boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana kita memandang dan memikirkan, mengambil iktibar daripada diri kita, sama ada daripada susunan fisikal kita, demikian juga daripada susunan 3 dimensi yang ada pada diri kita, seperti mana yang saya sebutkan tadi. Tetapi dengan syarat kita boleh mengambil pengajaran itu bila mana kita memandangnya dengan ainul basirah. Ya. Farji ayyuhal insanu li nafsik, kembalilah wahai manusia kepada dirimu. Kembali untuk apa? Wa'tabir, untuk mengambil pengajaran. Fi jismika, pada jasadmu. Dengan apa? Dengan cara apa? Dengan cara melihatnya bi'ainil basirah, bi'aini basiratik, dengan pandangan penglihatan mata batin yang bersih dan suci. Bila mana mata batin kita, mata hati kita telah pun bersih daripada sebarang bayang-bayang hijab, maka kita akan nampak kehebatan, keagungan, kebesaran Allah Subhanahu wa taala pada penciptaan diri kita, sama ada pada penciptaan jasad kita, demikian juga pada kesempurnaan akal yang begitu hebat. Dengan akal kita mampu melakukan apapun juga, ditambah pula dengan kekuatan ruh yang suci, ya, yang fitrah. Demikian juga dengan ruh inilah kita boleh berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala, sang pencipta. La bi'aini basarik, ya, bukan dengan mata zahirmu. Tara jamalahu marmuzan fi jalali, kamu akan melihat dan menyaksikan keindahan, kecantikan Allah Subhanahu wa taala yang terbingkai ataupun yang terukir fi jalalihi, dalam sifat jalal Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah kesempurnaan ketika mana kita telah mampu melihat dan menyaksikan sifat jamal Allah Subhanahu wa taala dalam kejalalannya. Ya. Allah. Adapun seseorang yang setakat boleh melihat sifat jamal Allah Subhanahu wa taala dalam kejamalan Allah, dalam kecantikan Allah, ya, itu baik, itu elok dah, tapi tak sempurna lagi. Kecuali bila mana seorang telah mampu menyaksikan
sifat jamal Allah Subhanahu wa taala pada sifat jalalnya. Maksudnya seperti ini. Ada seseorang yang mampu mengenali Allah Subhanahu wa taala setakat ketika mana dia sehat saja. Sehat ini merupakan sifat jamal. Sehat, kita boleh mengenali Allah. Tetapi tak ramai orang yang boleh mengenali Allah, yang boleh semakin rapat dan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mana dia dalam keadaan susah. Ya. Susah itu adalah satu di antara manifestasi atau tajalli dari sifat jalal Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ketika mana kita telah mampu mengenali Allah, bersama Allah Subhanahu wa taala, senantiasa setia bersama Allah Subhanahu wa taala, sama ada dalam keadaan kita sehat, kita senang, demikian juga susah, sakit, menderita dan lain sebagainya, maka barulah kesempurnaan tauhid dan ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dikira telah sampai pada kemuncak yang sebenar. Tapi bila mana kita boleh setakat mengenal Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita senang ataupun dalam keadaan susah misal, maknanya kita masih terhijab, ya, masih terhijab oleh maqamul jalal, demikian juga maqamul kamal Allah Subhanahu wa taala. Ada di antara orang yang boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala ketika mana dia sehat. Tapi bila mana dia sakit, dia berkeluh kesah, dia tak boleh terima, tak boleh redha dan lain sebagainya. Itu bermakna dia masih terhijab oleh Allah terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala oleh sifat jamal. Nah, ada juga di antara manusia yang boleh dekat kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mana dia susah. Ketika mana dia sakit, dia dekat hampir kepada Allah. Tapi bila mana dia senang, bila mana dia banyak harta, mula dia lupa kepada Allah, lalai daripada Allah. Ini juga termasuk dalam golongan orang yang masih terhijab oleh Allah Subhanahu wa taala melalui sifat jalal. Adapun seseorang yang telah mampu mengenali Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun jua, dalam keadaan senang, susah, sedih, gembira dan lain sebagainya, maka barulah seorang itu dikira sebagai seorang hamba yang hakiki, hamba yang sebenar. Wa qudratahu marmuzatan fi hikmatihi, demikian juga kudrah, rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala yang terukir ataupun tergambar. Marmuz maksudnya terumuskan, fi hikmatihi, dalam hikmahnya. Hikmah, alamul hikmah adalah alam zahir, manakala kudrah itu adalah alam hakikat. Ada orang yang setakat boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala ketika mana dia dalam keadaan salat. Tetapi bila mana dia di luar salat, dia tak mampu mengenali Allah, tak mampu membersamai Allah Subhanahu wa taala. Ini juga tergolong sebagai seorang yang masih terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun seorang hamba yang hakiki yang telah bermakrifah kepada Allah, yang mencintai Allah Subhanahu wa taala, dia akan setia dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala, membersamai Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun jua. Fa idza aradta kashfa dzalika yaqinan la ilman faqat fashab syaikhan 'arifan yarfa'uka ila maqamil muraqabah. Bila mana kamu ingin agar tersingkap, ya, perkara tadi ke atas dirimu dengan penuh keyakinan, bukan setakat melalui teori akal sahaja, maka hendaklah kamu bersahabat atau bersuhbah kepada seorang syekh yang arif, ya, yang mengenali Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun jua. Ya'rifuka yarfa'uka ila maqamil muraqabah, yang pada mulanya akan mengangkat engkau kepada maqamul muraqabah, ya. Dalam keadaan kita lalai daripada Allah Subhanahu wa taala dan kita jumpa dengan seorang mursyid yang arif billah, maka mula-mula dia akan mengangkat kita, membawa kita kepada maqamul muraqabah. Maqamul muraqabah ini adalah maqam yang paling rendah daripada maqamul ihsan, ya. Kita akan dilatih, kita akan diajak untuk bermujahadah, kita akan ditarbiyah untuk merasai dan mengecapi, ya, dalam jiwa kita yang mana Allah Subhanahu wa taala senantiasa memandang kepada kita, senantiasa memperhatikan kita, senantiasa mengawasi kita dalam keadaan apapun juga. Sehingga dengan pengawasan inilah kita tidak akan berani bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh, seseorang yang masuk, ya, ke suatu kedai misalnya, di mana dalam kedai ini banyak barang-barang yang dijual, dan setiap sudut, setiap sisi di situ ada CCTV misalnya. Adakah seorang ini berani untuk mengambil barang yang bukan milik dia atau mencuri
atau merosakkan barang, atau melakukan perkara-perkara yang boleh menyebabkan dia kena tangkap oleh pemilik kedai. Dia tidak akan berani melakukannya, sebab dia merasa dan yakin senantiasa diawasi oleh pemilik toko atau pemilik kedai melalui CCTV. Yang mana pengawasan CCTV-nya adalah pengawasan yang terhad. Kalau sekiranya elektrik terputus, maka pengawasan daripada CCTV ini akan terhenti, akan stop. Dan pengawasan CCTV ini boleh kita rosakkan kan, dengan akal kita. Adapun pengawasan Allah Subhanahu wa taala, sama ada pengawasan yang terus daripada Allah Subhanahu wa taala melalui sifat dan zatnya, demikian juga melalui para malaikat, demikian juga melalui para makhluk, seluruh makhluk yang ada di sekitaran kita itu akan menjadi saksi, akan dijadikan sebagai saksi oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, dalam surat Yasin seperti itu. Di akhirat nanti semuanya akan dikunci oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang memberikan penyaksian atau kesaksian adalah tubuh badan kita, demikian juga seluruh apapun yang membersamai kita ketika mana kita sama ada melakukan maksiat ataupun ketika mana kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah kita berpikir bahwa bila mana kita melakukan maksiat dan dosa di tempat yang gelap, kegelapan itu menjadi kegelapan itu akan diam saja. Kegelapan itu akan juga akan ikut bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia akan bagi tahu, oh, sayalah kegelapan di mana seorang hamba-Mu ini ya Allah melakukan maksiat. Saya yang menjadi saksi. Ya, demikian juga kita bermaksiat misalkan melalui handphone kita ataupun melalui apapun juga, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kewenangan untuk kepada handphone itu untuk menjadi saksi. Handphone itu akan bersaksi di akhirat nanti. Handphone itu akan berbicara, akan cakap, ya Allah, sayalah handphone yang dia guna dulu untuk mengumpat, untuk share misal berita-berita yang tak betul, untuk like sesuatu yang maksiat misal, atau untuk untuk apalah macam itu. Handphone itu akan bersaksi. Allahu Akbar. Penyaksian seluruh bukti-bukti di hadapan Allah Subhanahu wa taala tidak akan boleh kita hindari. Bukan setakat itu aja. Di akhirat nanti akan nampaklah seluruh video, mulai daripada kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala sampailah kita kembali kepada Allah. Jadi lengkap. Dokumen, demikian juga file yang Allah simpan itu lengkap. Tarikh dia, menit dia, jam dia, hari, tahun, lengkap semua dari seluruh sudut. Kalau orang sedang syuting itu kan hanya dari beberapa sudut aja kan. Adapun pengawasan Allah Subhanahu wa taala adalah dari seluruh sudut, dari seluruh sisi, akan lengkap semuanya dan akan terperinci. Oleh sebab itu hari kiamat itu dipanggil yaumal hisab, maksudnya hari penghisapan, hari perhitungan secara terperinci. Sekecil apapun yang kita lakukan, sekecil apapun yang berlaku dalam hidup kita, semuanya akan nampak. Bukan setakat nampak di hadapan kita aja, tapi nampak di hadapan seluruh makhluk. Di situ ada baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai saksi, para nabi dan rasul, para malaikat, seluruh makhluk, manusia, jin, malaikat dan lain sebagainya. Seluruh amal kita akan dibentangkan. Di arad, istilah arad mananya pembentangan. Yaumul arad. Itu hari di mana Allah Subhanahu wa taala menghamparkan dan membentangkan seluruh amal ibadah kita, seluruh apapun yang kita lakukan di dunia ini. Seorang syekh akan menghantar kita, membawa kita kepada maqamul muraqabah pada permulaannya. Tujuannya adalah untuk menghalau kita untuk agar kita berhenti daripada melakukan maksiat. Itu tujuan dia sebenarnya. Sebab kita tidak akan boleh mendekat atau hampir kepada Allah kecuali bila mana kita telah memutuskan mata rantai yang menyebabkan kita jauh daripada Allah, yaitu maksiat, kelalaian, maksiat, dosa, kedurhakaan dan lain sebagainya. Itu pada permulaannya. Fatuhaqqiqu bihaqiqati af'alil haqq subhanahu wa ta'ala mutasarrifah kaifa syaa bima syaa.
Ketika mana engkau telah sampai kepada maqamul muraqabah, maka kamu akan merasai hakikat seluruh af'al Allah Subhanahu wa taala, yang mana seluruh af'al Allah Subhanahu wa taala melakukan apapun jua seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan dengan cara apapun yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika mana maqamul muraqabah itu telah sempurna pada diri kita, pada jiwa kita, telah sebati dengan perasaan kita, dengan akal kita, maka barulah kita akan merasai dan mengecapi bahwa tidaklah sesuatu itu diam dan bergerak kecuali dengan gerakan atau energi daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang menggerakkannya. Ketika mana mata kita melihat, maka kita akan merasai bahwa tidaklah mata kita ini boleh melihat, boleh mengesan sesuatu kecuali dengan izin Allah. Allah lah yang menggerakkannya. Allah lah yang bagi kuasa untuk melihat, untuk menggerakkan dan lain sebagainya. faturfa'u anka asbabu tamsil basirati min anwa'il jahl. Maka ketika itulah akan diangkat daripadamu asbab-asbab yang menyebabkan atau asbab yang menyebabkan mata batinmu menjadi buta. Daripada diantaranya adalah disebabkan karena kejahilan, sifat jahil, tidak mengenali Allah. Jadi jahil ini mempunyai beberapa peringkat. Yang pertama adalah jahlus syariat, tidak mengenali syariat Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua adalah tidak mengenali Allah Subhanahu wa taala. Dan juga tidak mengenali diri. Allahu akbar. Dan sifat jahil ini adalah musuh di antara musuh yang paling besar. Para ulama berkata, almar'u adu ma jahil. Seseorang itu akan senantiasa menjadi musuh kepada seseorang itu akan senantiasa dimusuhi oleh sifat jahilnya. Orang yang paling rugi adalah orang yang jahil. Ya, kita tahulah orang jahil ini mudah kena tipu, ya kan? Demikian juga mudah disesatkan, mudah tergoda, mudah tergelincir. Dan ketika mana dia tergoda, tergelincir dan disesatkan, dia tidak akan mampu untuk kembali ke jalan yang benar sebab tak ada ilmu. Sebab tak ada ilmu. Dan di dalam Al-Quran, ketika mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk berzikir, berzikir itu dimulakan dengan ilmu. Bukan terus berzikir, kena ada ilmu dulu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah, maknanya kita kena ilmu, ada ilmu dulu. Ya, mencari ilmu dulu, ilmu syariat, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Ya, fa'lam annahu la ilaha illallah. Barulah kita diperintahkan untuk berzikir. Ya, seperti itulah susunan yang telah disusun oleh Al-Quran, demikian juga telah diterangkan oleh para ulama. Wa yarfa'uka ila haqiqatil ubudiyyati min haqiqatir rububiyah. Dan kamu akan diangkat oleh mursyid tersebut, ya, menuju kepada hakikat kehambaan. Ya, daripada hakikat ketuhanan. Maksudnya kita akan dibawa oleh seorang syekh untuk menanggalkan, untuk membuang sifat-sifat ketuhanan yang kita dakwa pada diri kita, yang kita curi daripada Allah Subhanahu wa taala, dan menukarkannya dengan sifat-sifat kehambaan, sifat-sifat bumi seperti mana yang diterangkan pada perjumpaan sebelum ini, bahwa seorang itu tidak akan pernah mampu untuk dekat dan menghampiri Allah Subhanahu wa taala kecuali dia telah kembali kepada sifat asal dia, yaitu sifat bumi, ya, sifat kehambaan. Nah, seorang syekh inilah yang akan mentarbiyah kita, mendidik kita, mengarahkan kita untuk menanggalkan atau membuang seluruh sifat-sifat ketuhanan yang kita lekatkan dalam diri kita. Sifat sombong, angkuh, bongkar, merasa memiliki, merasa hebat dan lain sebagainya, itu adalah sifat ketuhanan yang tak boleh kita dakwah, yang tak boleh kita curi daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita kena buang itu, kita kena kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita kena tukar dengan sifat-sifat kehambaan. Di antara sifat kehambaan adalah lemah, kita tak mempunyai apapun jua, tidak memiliki apapun jua. Demikian juga hina, jahil, merasa jahil di hadapan Allah, merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu semua boleh kita lakukan dan boleh sampai kepada kesempurnaan dengan syarat dibimbing oleh seorang mursyid.
Ya, dibimbing oleh seorang guru mursyid. Fata'khudhu ma huwa li ghairika ma'a ru'yati 'adamal hauli wal quwwati. Ma'a ru'yatika 'adamal hauli wal quwwati. Nah, ketika itulah kamu mengambil sesuatu yang bukan milikmu, yaitu milik Allah Subhanahu wa taala, tanpa sebarang mendakwah tanpa sebarang melihat bahwa engkau mempunyai kekuatan dan kemampuan. Nah, ketika mana seseorang telah sampai kepada kesempurnaan sifat kehambaan ini, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan sesuatu kepadanya, dia akan mengambilnya dengan sifat kehambaan. Ya, bukan dengan sifat ketuhanan. Dia akan mengambilnya dengan kesadaran bahwa dia tidak mempunyai apapun jua, dan mengambilnya daripada Allah Subhanahu wa taala tanpa sebarang kekuatan, demikian juga kemampuan pada diri dia. Dia mengambilnya berdasarkan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dia tidak akan pernah berani mendakwa bahwa apa yang dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dirinya itu adalah milik dia. Dia akan terus kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh misal ilmu, ketika mana kita belajar dengan sifat kehambaan kita, kita datang kepada Allah dengan membawa sifat jahil kita, mengiktiraf yang kita ini jahil, yang kita ini lemah, kita ini hamba yang penuh dengan kehinaan. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita ilmu, kefahaman. Maka kita mengambil ilmu itu dengan sifat kehambaan kita. Jangan pula kita mengambilnya dengan sifat yang bukan milik kita, yaitu sifat ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Ya, apa maksud daripada sifat kehambaan? Ketika mana ilmu itu kita terima, kita terus serahkan kepada Allah, dan jangan kita dakwah, dan jangan kita mengakui bahwa ilmu itu adalah milik kita. Itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Bila-bila masa Allah Subhanahu wa taala boleh ambil. Oleh sebab itu jangan sombong bila mana Allah Subhanahu wa taala bagi kefahaman, bagi ilmu, sebab ilmu itu adalah sifat Allah. Bila-bila masa Allah Subhanahu wa taala boleh ambil, dan itu banyak berlaku dalam kehidupan kita kan. Ya, ramai orang yang Masya Allah di masa muda dia luar biasa. Ya, mungkin hafazan Quran dia, mungkin ingatan dia, Masya Allah. Ya, tapi bila mana dia mungkin tak mampu tak pandai bersyukur, ataupun merasa sombong dengan amanah yang telah Allah bagi kepada dia, sehingga menyebabkan dia semakin jauh daripada Allah, maka ilmu itu diambil balik oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia bertukar menjadi orang yang tak berharga, tak bernilai di tengah masyarakat. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Ya, oleh kerana itu, agar nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dikekalkan oleh Allah dan ditambah, maka kita kena menjaganya dengan senantiasa menunaikan kesyukuran kita, kewajiban untuk bersyukur. Dalam surat Ibrahim juz yang ke-13, Allah Subhanahu wa taala berfirman, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Bila mana kalian pandai bersyukur ke atas nikmat yang telah aku beri, maka akan kutambah nikmat tersebut. Tetapi bila mana kalian kufur, tidak berterima kasih, tidak bersyukur, dan tidak menggunakan nikmat itu sesuai dengan apa yang menjadi tujuan daripada penciptaan dia, maka ketahuilah bahwa nikmat itu akan menjadi azab. Inna adzabi lasyadid. Apa maksud daripada bersyukur? Bersyukur, kata para ulama, di antaranya dalam kitab Ar-Risalatul Qusyairiyah dan juga kitab Haqa'iq an-Tasawuf, dikatakan asyukru huwa isti'malu kulli ni'matin li ajli ma khuliqa laha. Menggunakan seluruh nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita sesuai dengan tujuan penciptaan dia. Apa tujuan Allah Subhanahu wa taala mencipta dan menganugerahkan nikmat kepada kita? Tujuannya satu saja, agar kita jadikan sebagai wasilah, perantara untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ketika mana wasilah yang dicipta dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas diri kita dengan tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, kita guna tak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, maknanya kita sedang menyiksa diri kita sendiri. Kita sedang membinasakan diri kita sendiri. Sebab nikmat yang tidak disertai dengan kesyukuran akan menjadi azab, akan menjadi seksa, akan menjadi kesengsaraan. Dan itu banyak berlaku dalam kehidupan sehari-hari kita kan. Orang yang kaya raya, berharta, orang yang sehat, tetapi kesehatan dia guna untuk bermaksiat kepada Allah, harta benda dia guna untuk melakukan dosa, untuk melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan syariat, dan pada akhirnya dia menyesal ketika mana penyesalan itu tak berguna. Dan itu di dunia, apatah lagi di akhirat nanti. Kita diajar oleh syariat untuk senantiasa berterima kasih, bersyukur kepada Allah. Bersyukur sama ada dengan lisan kita dengan mengucapkan alhamdulillah, demikian juga dengan menceritakan nikmat itu kepada orang lain dengan tujuan bersyukur.
Demikian juga dengan amal ibadah kita. Ya, maratibus syukri ada 3. Ya, peringkat-peringkat kesyukuran itu ada 3 seperti mana yang dijelaskan oleh para ulama. Yang pertama adalah asyukru bil lisan, bersyukur dengan lisan. Bersyukur dengan lisan ini terbagi menjadi 2. Yang pertama adalah dengan mengucapkan alhamdulillah wa qulil hamdulillah. Ya, asyukru lillah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, fadhkuruni adzkurukum washkuruli wa la takfurun. Ya, dengan lisan kita ucapkan alhamdulillah, puji syukur ya Allah, terima kasih ya Allah. Ya. Yang kedua adalah bittahadduts, dengan menceritakan nikmat tersebut kepada orang lain dengan tujuan untuk bersyukur. Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dan adapun berkenaan dengan nikmat Tuhanmu, maka ceritakanlah kepada orang lain dengan tujuan bersyukur, bukan tujuan untuk menyombongkan diri, bukan tujuan untuk tunjuk kepada orang lain yang kita ini penuh dengan nikmat, bukan, tapi tujuannya adalah untuk bersyukur, menunaikan kesyukuran. Demikian juga satu di antara cara kita bersyukur kepada Allah adalah berterima kasih kepada orang-orang yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wasilah, perantara. Dalam satu hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim, demikian juga imam yang lain, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, lam yashkurillah man lam yashkurin nas. Seseorang tidak akan mampu menunaikan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali bila mana dia telah berterima kasih kepada orang-orang yang telah dijadikan sebagai wasilah atau perantara oleh Allah Subhanahu wa taala akan sampainya nikmat itu kepada diri dia. Kepada ibu bapak kita wajib berterima kasih, bersyukur, sebab mereka berdualah yang menjadi asbab kewujudan kita di dunia ini. Ya, berterima kasih kepada guru kita, kepada orang yang mengajar kita. Demikian juga guru pun kita berterima kasih kepada murid-murid dia, sebab seorang guru ini dipanggil guru disebabkan karena ada murid. Tak kalah ada seorang dipanggil guru tapi tak ada murid. Maknanya seorang guru pun berhutang jasa kepada murid, sebab dia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena kewujudan murid. Ya. Demikian juga seorang pekerja berterima kasih kepada atasan atau kepada bos dia. Bos pun kena berterima kasih kepada bawahan dia, kepada karyawan dia. Ya, intinya, kesimpulannya, kita diajarkan untuk saling menghargai, diajarkan untuk saling memuliakan. Ya, demikian juga diajarkan untuk saling berterima kasih. Dan itulah akhlak mulia yang telah dicontohkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Adapun bila mana kita mengikuti sifat ego kita, itulah mula dan puncak kepada kehancuran. Kita merasa berjasa ke atas murid-murid kita. Lalu kita mengatakan, oh, kalau bukan saya kamu tak pandai-pandai pun, tidak akan pernah belajar, tidak akan pernah berilmu selama-lamanya. Sayalah yang menjadi asbab kamu berilmu. Na'udzubillah. Itu orang sombong. Itulah orang yang hatinya buta, yang tidak mengenali Allah Subhanahu wa taala. Dia lupa bahwa Allah lah yang mengajar, Allah lah yang bagi ilmu, Allah yang bagi kefahaman. Adapun kita ini setakat sebagai asbab, sebagai wasilah. Allahu akbar. Fatara ma minhu ilaika minal minnati wal fadl. Dan ketika itulah kamu akan menyaksikan apapun yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala kepada dirimu minal minnati wal fadl, daripada anugerah dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Pada hakikatnya apapun yang datang